na noqu vulagi tiko na siga vinaka edaidai. Sega ni vo, ena gaunisala vata sara tale ga oqo na kena dau bibi tu na qito rakavi ena noda vanua. Da na vakabula tale ga vei ira. Yadra vinaka James. Isa, ni yadra vinaka Maria, vakabula vakayadra tiko na noda loma ni vanua o Viti. Vakavinavinaka vakalevu ni dola tiko na valivali na Viti FM. Me da tou mai veitalanoa tiko kina ena vuku ni sotasota lewe vitu sa da vakacai ni qo. Na vakalevu sara, James, Yarrow Chiefs Rugby Sevens Tournament. Au kila ni e rogo vou vei au na kena oqo, James. Dina sara, na matai ni gauna, sevu ni gauna me na vakayacori kina na Yarrow Chiefs Rugby Sevens Tournament. Kevarau ni vakabula tale tiko ga ni vakayadra ena itikotiko mai Nabukelevu. Toke Nabukelevu na momo na Tui Lawa. Kei Radini na nona vuvale mai Rifle Range mai Lautoka na nodratou itikotiko. Yadra vinaka na momo. Qo na nona seven sara ga na momo na Tui Lawa. Na nona veisureti, vakavinavinaka vakalevu na nona veisureti vei keitou na kai Viti Rugby, na kai Viti Sports me keitou mai qarava tiko na nona sevens na momo na Tui Lawa. Na vakalevu, na nona koro, na koro turaga mai Malolo. Na Yarrow, na koro Yarrow. Na vanua Nabukelevu. Na kena sevens tournament sara qo. Na nona timi o koya, na nona mataivalu, na Yarrow Chiefs. Sa dina. Kena ibalebale sa nodra timi mada ga ko sa qaqa na macawa oti. Dina sara. Sa qai dua tale na kena qo. Dina sara, na nona mataivalu na timi ni Malolo, sa mai nona qaqa. Koya. Vavarau tiko qo na vanua o Lawa. Ena nona sotasota na momo na Tui Lawa na macawa mai qo. Ena rara Churchill Park mai Lautoka. Vakamatatataka na gauna cava ena caka kina, na cava so e dodonu me keimami na namaka me baleta na sotasota oqo kei na veitimi eso era sa bau. Gauna oqo sa vakarau tu na veitimi, vica na timi keitou waraka tiko me ra vakaotia mai na nodra icurucuru. Vakayacori tiko na tournament se na sotasota na ka 13 ka 14, Lotulevu kei na Siga Vakaraubuka. Ia na macawa sara ga mai qo ena rara levu na Churchill Park mai Lautoka. Sa dina. Vica na timi dau namaka mada me na vakaitavi qo? Biu tiko qo e dua na sotasota levu, Maria. Vaka ga na veisotasota ni Fiji Bitter. 48 na timi ni turaga se na men's senior. 24 na under 21. Sa dina. Walu na matatimi ni, na timi ni marama era na vakaitavi ena sotasota ni matai ni Yarrow Chiefs Sevens Tournament. Na vakalevu sara, kila ni vuqa era na dau nanamaki tiko kina na dau vakatataro e vica beka na icocovi ni sotasota oqo. Ulu ni covi sa tiko na volamata, 8,000 na dola. Koya. Vakavinavinaka vakalevu na mataqali o Keti ni Masi, eratou sponsor taka tiko ga na nona mataqali na momo na Tui Lawa. Na tournament qo, eratou solia tiko na ulu ni covi e 8,000 na dola. Sa dina. O vei koya e druka na final se na runner up e 3,000 na dola. Vei rau na timi na competition se na categories ni marama kei na under 21. O koya e qaqa e 2,000, koya e runner up e 1,000 na dola. Rogorogo vinaka toka na naba ya vei kemuni na veiwekani. Noqu timi tale ga ena gadreva me na vakaitavi kina, rawa ni vota mada ga mai na icurucuru, James. Na icurucuru ni timi, 700 na dola vei ira na men's senior. Vei ira na under 21 kei na marama e biu tiko me 300 na dola. 300 na marama, 300 tale ga na timi ni under 21. Under 21, e? Dua na gauna yalataki, vakabibi sara tale ga na gaunisala ni kena rawa ni na saumi yani kina noqu curucuru. Sa sogo tiko na macawa, na weekend sa oti na kere curu. Keitou waraka tiko eso na timi sa ra qai sosomi tiko mai. Vica ga na spots e vo tiko me na tawa. Ka keitou vakabauta tiko na se bera na mua ni macawa oqo sa na oso kece mai na idabedabe ni timi ko ra sasaga tiko me ra curu mai. Vakamamasu vei kemuni na manidia, o koya se qai nakinaki tiko se ra plan tiko me ra sosomi mai na macawa oqo. Macawa sosomi, Maria, sa lako toka mai na veisiga oqo. Totoka. Mataka lailai oqo sa ra qiri sara mai dua na timi mai Savusavu. Qiri mai vakamataka lailai me ratou sa vei sosomi mai. Keitou vakamamasu tiko vei kemuni na manidia ni sauma mai, ko ira sauma tiko vakavo, sauma tiko vakaveimama, ni sosomi mai me rawa ni vakaoti, me rawa ni vakadeitaki na weekend qo sa rawa ni caka yani na pools, na draws. Da vavarau yani na sotasota na macawa mai qo. Kila ni dua na tikina bibi, James, na veika e dodonu me ra na kila na veiliutaki ena veitimi, na timi mada ga. Baleta qo eso na ka me umani toka kina na lawa, vakabibi ni na nodra sa na vakarau me ra na vakaitavi. Dina sara, na matai ni tuvatuva ni registration na kena saumi na curucuru. Kena ikarua na kena valueni na form. Na registration form, kena se na participation form vei ira kece na veitimi. Sa na biu yani na volamata na registration form, ni download taka vei kemuni na manidia. Na qai kauta tiko yani ena siga ni bose ni manidia se na managers briefing, na vakayacori tiko na siga Vukelulu. yakavi ni Vukelulu na 5 na kaloko, na vakayacori tiko ga ena Churchill Park e Lautoka. Vei kemuni na under 21, sa tiko qori na requirements ni ID. Se na ID na criteria e soli tiko. Se koya na ID se vinakati me na vakarautaki mai na passport, na voter card, voter ID, vaka kina na driving license, kei na ID eratou solia tiko na FRU. FRU issue ID. Qo na va na ID ko na ciqomi. So ra dau gole mai, kauta tiko mai so na ra ID e sega ni vatarai, vaka na vola ni sucu kei na itaba. E a sa sega ni vatarai. Soli tiko na gauna qo vei kemuni na manidia ni cakacakataki kemuni, ni gole yani vei iratou na Fiji Elections Office. Ratou dola tiko na gauna qori ni caka rawa kina na nomuni ID. Naka. Sosomi na M-PAiSA se na baqe, e kila ni dua tale na gaunisala na rawa ni vei ira na Dina sara. Na sosomi sa tiko qori na volamata. Koya. Yarrow Chiefs Rugby Sevens Tournament, sa ratou postaka tale tiko ga qo, Maria, na ivolamata ni Viti FM. Koya. Ni raica kina na naba ni talevoni, naba ni M-PAiSA, ni dauniyau, sa tiko tale ga kina na account, na bank account, mo ni vakacuruma yani kina na nomuni curucuru na veitimi. Ni veisureti mada. Vinaka, au veisureti tiko. Vei kemuni, vakabauta mai qaqa na timi ni mataivalu ni vanua lawa, na timi ni Malolo. Na Siga Vakarauwai sa mai vakacagicagi tiko na Skipper Cup. Eratou tuvatuvaka tiko na timi ni Malolo na kena veiliutaki. Me sa na tekivuna beka na macawa qo na kena kau na Skipper Cup ena Yatu Malolo. Sa dina. Sa na vodo ena Tiger Four beka. Sokowasa. Na Yatu Malolo na Skipper Cup. Au veisureti na vanua lawa, na yavusa e lima, na veikorokoro, na veihotel ni saravanua. Koya. Qo tale ga e dua na siga meda na mai marautaka kina na rara e Churchill Park mai Lautoka. Kevaka vei kemuni tale ga na vakatataro tiko mai, na timi qo na timi ni Malolo. Eratou na qito tale tiko ga ena Yarrow Chiefs Sevens. Dua tale tiko ga na timi eratou biuta vata, na yacana tiko na Veilomani Brothers. Eratou na qito tale tiko ga na sotasota qo, Yarrow Chiefs Sevens. Na siga cava tale mada qo ena wavokiti Malolo kina na bilo? Sa tekivu sara ga na macawa qo, Maria. Raica tiko na nodratou post na mataka nikua. Sa tukuni tiko na matai ni vanua na lakova na Malolo Lailai se na Malolo Sewa. Na veiotela ni saravanua. Dina sara, sa ra qiriqiri tiko beka mai vei iratou na ivakalesilesi. Ra waraka tiko me na kau yani. Sa na tuva tu na veikorokoro na siga na macawa mai qo. Me vaka da raica tiko na volamata ni timi ni Kadavu. Sa ka voleka ni vula dua oqo na kena cawiritaki Kadavu tu na Vanua Cup, e? E, sa dina. Au vakabauta na Skipper Cup na vaka kina, na veivula dua se vula rua na kena wavokita tu na Yatu Malolo, na Yatu Mamanuca. Na bilo levu ni Skipper Cup. Kena ibalebale ratou na kaukauwa na Tiger Four me lai wavokita lai Kadavu. Dina sara. Au soro vakatataro tiko mai me baleti Eminoni na silasila. Da rogoca kece na kena kuruseta tu qo na noda Viti na ivolamata. Sa lai lako sara me vica na levu na veivakacacani na veivakasesewani vakaveiwekani. Sa vakayacori tu kina. Au via veivakadeitaki vei kemuni na koilawa, na dauveitokoni timi ni Malolo sa oti na qito na siga Vakarauwai. Sa nomuni na qaqa, sa qaqa na nomuni timi. Gauna oqo sa sega tale ni gauna mo ni na rai kina i muri. Sa oti na ka e yaco na siga Vakarauwai. Ni ciqoma na kena savasava. Sa marautaka ga na nomuni qaqa. Ka sa veisureti tu yani na momo na Tui Lawa. Vei kemuni kece sara na dauniveitokoni. Ni gole yani. Qo tale ga e dua na siga na lai marautaki kina na qaqa ni matatimi ni Malolo. Kena ibalebale levu na Churchill Park. Kena ibalebale era na saravi o Nasilasila ena qito qo? Dina sara Maria, veivakadeitaki yani. O Eminoni Nasilasila ena qito tiko mai na Yarrow Chiefs Sevens, ena Lotulevu kei na Vakaraubuka mai qo. Kevaka ni via saravi koya, ni gole yani Valelevu, na dauniveitokoni, mo ni lai saravi Eminoni Nasilasila, na nona qito tiko ena Yarrow Chiefs Sevens na macawa mai qo. Timi cava ena tiko mai kina o Nasilasila? Isa, na gauna qo e na Veilomani Brothers na nodratou timi na Malolo. Au vakabauta tiko na nona veisureti tiko na momo na Tui Lawa. Ena veilai qitotaka beka o koya na nona timi na momo na Tui Lawa na timi ni Yarrow Chiefs. Vakavinavinaka tiko vua na momo na Tui Lawa na yalo vinaka. Baca sa oti a volia na nona boot ni raka Maria. Sa dina. O Eminoni, na nona vavarau tiko me a nanuma me a qito ena timi ni Malolo. Ia na boot ya au vakabauta sa dou na qai lai raica na kena vakayagataki mai na rara e Churchill Park mai Lautoka ena macawa mai qo. Na vakalevu sara, Ratu, sa vakanuinui vinaka, na momo na Tui Lawa. Vinaka vakalevu na yalo vina. Sa vakanuinui vinaka levu sara tale ga ena sala ni kakaburaki ena Viti FM. Vinaka vakalevu sara James. Vinaka vakalevu Maria. Vinaka.